pe a aumai se patipati e viia ai le Atua i lenei taeao? E a pe a toe faamamafa sau patipati e viia ai le Atua? Ia, o lenei taeao, ia e tatou te le i amata i lenei taeao, ou te faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le suafa lea ua mafua ai ona matou omai matou te tu atu i luma nei e molimau atu le lelei ma le matagofie le Iesu lea. O lou paia ma lou mamalu Samoa ou te lulu atu. Talitonu ua uma ona tapenaina le paia ma le mamalu o Samoa. A ou te faatalofa atu o le suafa lea, matou te fiafia e omai e tu ma alaga ma tau atu le lelei e oo mai i le aso nei, pau lava lea o le suafa e le i suia e oo mai i le taeao lenei. Faatalofa atu ai ia te oe ua e alaala mai ma e vaavaai mai a o matou tutu atu. O le molimau lava e Tusi Paia, e leai se mea e lilo, e leai se mea e faigata i le Atua lea. O lou manaoga ma le mea e taele o lou loto, a o e mafaufau i lenei taeao, silafia e le Atua mea na i lou loto i lenei taeao. Ua matou omai mai le Ekalesia o le First Tongan Samoan Assembly of God, o lo o tu i Tafuna i le lotoa o le Assembly of God. Ia o matou omai e fia auauna ia te oe Samoa i le upu a le Atua, aemaise le viiga o le Atua. Faatalofa atu ai i si o matou taitai aemaise mamalu o le Assembly of God i le suafa lava lea o Iesu Keriso. A o lenei taeao ae tatou te le i agai atu i le upu a le Atua, se i tuuina atu pea i le timi se pese e tasi, ia ona e sauni laia e faalogologo i le Afioga Paia o le Atua. Ae fia faailoa pea ia te oe, e manaia ona aumaia sau kofe i le taimi nei, po o sau faguvai. E manaia lau faalogologo i le upu a le Atua, na i ai se mea e faasusu ai i lenei taeao. Suafa Iesu. Te au mafaufau i aso ua alu, E pei lava i ta se tagata tulai. faafofoga i le viiga o le Atua, talitonu ia galue atu le mana o le viiga o le Atua i lou loto, a o tapena e te faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Tatou tatalo. Tumau pea ia ia te oe lou lava viiga lo matou Atua. Ua matou oo mai i ou luma i lenei taeao, matou talitonu, e leai se mea e lilo i lau lava silafaga. Matou talitonu le Atua, o oe o le Atua fai vavega. O oe o le Atua e te mafaia mea uma lava. O oe na e tapena i le amataga, o oe e te iloga totonu, o oe foi e te faaiuina mea uma i lenei olaga. Tama lenei taeao matou o atu ia te oe a o sauni lou atunuu e faalogologo i lau afioga. O le matou tatalo o lo matou Atua, faaui latou faalogo, tatala o latou loto, latou te lagonaina le malosi ma le mana o lau upu. O le matou tatalo i lenei taeao, faamanuia so o se tasi. Fo fea mea e tūtū mai ai i lenei taeao pe nofo i lenei taeao. Matou tatalo Agaga Paia se i e galue atu, galue ifo, galue ane le Atua ia maua le Atua se iuga lana filifiliga i lenei taeao. Le Atua lenei taeao matou omai ia te oe. O oe ona lau upu. A ou tatalo au mea faigaluega i ai lau faauuga ma lau faatumuga. Ia mafai le Atua ona momoli atu lau upu i lou atunuu. Matou tatalo le Atua i lenei taeao a uma se mea matou te faia, matou te faapea atu, tumau ia te oe lou lava viiga. Tumau ia te oe le faamanu, tumau ia te oe le faaletaga. A o le faatauvaa lava i o matou tagata, ona o lou lava suafa Iesu. Amene, amene. Viia le Atua i lenei taeao, lea ua uma ona faailoa atu lenei Ekalesia. Matou mafuta atu foi ma le susuga o le Taitai ma faafeagaiga aemaise loaloa foi o lenei mafutaga. Talitonu lenei taeao a tatou vaavaai i lenei taeao i le lelei mo le matagofie o le Atua. Aua ne i tuufesili lou loto mo lou agaga, o le a le mea ua faapena ai i lenei taeao. Viia le Atua. Viia le Atua. Tau ona e faapea ifo, faafetai le Atua, o nei aso faaopoopo ma le malosi ua e aumaia tapena ai i lenei taeao. Viia le Atua. Nofo ma mafaufau i lenei taeao ou tūtū i le Aso Toonai lea ua tea i tua i i o faalogologo ae laugaina le upu a le Atua. Vaavaai le ese o le malosi o le upu a le Atua. Faapena foi i lenei taeao a o e nofo mai, o fea mea e te faalogo mai ai, i ai le mana i le upu a le Atua. Pau lea o le mea matou te omai e tau atu ma momoli atu, o se mea na aumai e le Agaga o le Atua e matou omai e tau atu ma faailoa atu. A o lenei taeao tatou o i le tusi e fai ai le lauga i lenei taeao. Mafaufau e aumaia se upu faigofie e mafai ona e lagona ma ou lagona. Leaga o le aso mulimuli lenei o le aso e tau ona tapena ia atoatoa ai le tagata i le faaolataga aua le toe foi mai le Iesu lea matou te omai e tuumatau atu ia te oe. E i ai le taimi e toe foi mai ai, ae fai mai le aposetolo Paulo, amuia le tagata. Viia le Atua. Faasaga nisi o tu ma e faatalofa ai ma fai ai, amuia oe pe a maua mai oe o lo o e galue pea. E ese lava le galue foi ia i faatoaga. To au talo ma fua au fai e te sau e nofo mai ma mau kūkū aku. Ia o talitonu o kou faatoaga e uma loa matou atu loa faatau. Viia le Atua. A o le tusi e aumai i lenei taeao o le 2 Timoteo mataupu e 3. Faigofie, a o le fuaiupu e 16 ma le fuaiupu e 17. Talitonu o le mau e ua maua uma e tamaiti laiti. A lea ua ou te aumaia pea e talanoa atu ia te oe le matautia o le upu a le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua i fuaiupu e 16 17, O tusi paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia, E aoga foi e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. E tele nai tusi ia e faitau atu, ia mafai ona fai ai tatou lauga. O le tusi a Faaaliga Mataupu e 3 a ona fuaiupu e 19 ma le 20, faapea ona faitauina, Ou te aoai atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai, o lenei, ia e vilivilitai ma ia e Salamo. Fuaiupu e 20, Faauta ou te tu atu i le puipui ma tuitui atu, ai se tasi e faalogo mai i lou leo ma tatala mai le puipui, ou te ulufale atu ia te ia ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma aʻu. Viia le Atua. Tusi mulimuli e fai ai le lauga i lenei taeao, tusi a Roma, mataupu e 8, fuaiupu e 28, faapea ona faitauina, Ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou ua alofa atu i le Atua, o e ua valaau i Lona Suafa. O le upu lena e fai ai tatou lauga i lenei taeao. Ou te le manao e taofi umi oe i lenei taeao. Viia le Atua. O le autu ma se manatu i lenei taeao, o le upu a le Atua, o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou ala. O le upu a le Atua, o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou ala. Amene. Talitonu i lenei taeao na ua e faalogo i le faitauina le upu a le Atua, fai mai o tusi paia uma lava e mai i le agaga o le Atua. Ae ou te le i tautala la i le vaega lea. Ae ou te fia avatu ia te oe se mafaufauga i lenei taeao e mafai ona tapena ai lou loto ma lou agaga e agai mai i le upu a le Atua ua uma ona e mafaufauina o le a se filifiliga tonu, filifiliga sao e te savali ai i lenei taeao. O le fuaiupu lena e 16 ma le 17, a o le fuaiupu muamua e agai mai i le fuaiupu lea, e i ai le vaega la e tautala ai le aposetolo i lona atalii faaleagaga. E tapenapena lona atalii faaleagaga i se auala ma se tulaga e na te vaavaai i lona Atua le lelei ma le matagofie. O vaega ia muamua o le tusi lea o lo o tutupu i le taimi nei. O le vaega muamua ia o le tusi lea mai le fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 5, o mea e 20 sa ou tusitusi mai. O mea ia o lo o afaina ai le atunuu Samoa, o Toga, po o le a le atunuu i lenei lalolagi o lo o afaina i le mea lea. O le fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 5, o i e faigata ai le tagata e afe mai ana auala e talia Keriso e fai ma alii ma faaola. O mea ia e 20. E mulimuli ona talanoa le Tusi Paia, fai mai le aposetolo, o Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua. Ae le i talanoa i le mea lea, e i ai le mea e faatonutonu ai o tatou ala ia sao i luma o le Atua. E a pe a liu ifo i autafa ma e faatalofa ma e fai tagata na. O le a e mea na e faatonutonu ai ou ala. Ko liliu mai faasaga nisi o tu mai fai ai, e te le afaina i le mea na. Ko faasaga mai faatalofa mai ata e tagata la, mafua na tuai na e foi ia Iesu, o le faapologa oe i le mea lea. Haleluia. Haleluia. Koe faasaga nisi o tu mai mai fai ai. Aua e te ita i le failauga. Ita oe ia oe. O le fuaiupu e 2 e agai i le fuaiupu e 5, lea la faitauina atu, filifili oe po o fea mea e te afaina i le vaega lea. Ae le i foi mai le upu a le Atua na te faatonutonuina oe, e tatau ona lafoai mea ia, ae foi mai e te manuia i le tagata lea o lo o aoaoina i le upu a le Atua. Fai mai le vaega muamua e oo i le fuaiupu e 5, o le vaega ia e 20 pei ona ou fai atu, o mea ia e faapologaina ai tatou i totonu o nei olaga. E le mafai ona suia lou olaga pe a le lafoaina mea ia. Lea la ua tolaulaauina atu. O mea ia ua mafua tatou afaina ai, e le o le lotu, e le o le aiga, a o mea ia e faapulogaina ai le tagata ola na fai e le Atua. Mea ia. Lea la faamatala atu. O le vaega muamua, e oo i le fuaiupu e 10, e alofa ai i latou ia i latou. I latou e mananao i tupe, o e lotovii, o e faamaualuga, o e upuleaga, o e le faalogo i matua, o e upuleaga, o e fa, o le le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amioleaga, o e lotoaiga, o e tu mavaega, o e faatuaupua, o e le taofi manao le tino. Faatalofa i le isi autafa oe ma fai, o fea ea mea e te afaina ai? Ua faasaga nisi o tuu mai fai ai, ae afaina, nofo pea se i faalogo, o le a le tala o le Tusi Paia. Viia le Atua, viia le Atua, o e le taofi manao o le tino, o e faasauā, o e le alofa i tagata amio lelei. O e faalata, o e soona fai, o e ua faafefeteina. Haleluia. Haleluia. O e ua tele manao i mea faafiafia, ae leai se manao i le Atua. Mai se patipati pea ika. O e ua pesi ai ua amio atua, a o le mana i lea mea ua latou teena. Mea ia e 20 au te sau e tau atu ia te oe. Po o le a le lotu e te lotu ai, po o le assembly pe pakipaki, po o le a se toiga lotu, o mea ia e afaina ai le tagata. Mea ia e afaina ai le tagata. Ae fai mai le autu, o lau afioga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou ala. E leai se isi tusi e mafai ona faatonutonu o ta ala i le ala o le Atua, pau lava lea o le tusi. Pau lava lea o le tusi moni o lo o totoe i lenei olaga ona afio mai Keriso, pau lava lea o le tusi e faamaoni. Pau lava lea tusi e te manuia ai. Viia le Atua. Viia le Atua. Fai mai o Tusi Paia uma lava, faamolemole Samoa, e le o sau Tusi Paia. E le o sau Tusi Paia. O le Tusi Paia, o le lamepa na aumai e avea ma sulu i ou vae. Ma le malamalama i ou ala. Aisea? Leaga la i ai le faaolataga. E te ia le Iesu lea tautau i luga i Sataulo, pau lava lea o le tusi e faamalamalama ia te oe lona tiga ma le puapuaga ma le mea e taunuu ai le Iesu lea. Toe faamanatu ia te oe, fai mai o Tusi Paia uma lava e mai le agaga, e te iloa le agaga lea, e le o se agaga o oe, e le o se agaga, e ese lava lou agaga, ese le agaga o au. Ae fai mai Iesu, Afai ou te le alu ese, ou te le auina mai le agaga lea, o le agaga lea e fesoasoani ia te oe, o le agaga lea matou omai e faailoa ia te oe, o lo o galue pea, ma laga lo galue pea, o lo o galue pea, po o fea lotu e te lotu ai, po o fea nuu e te nofo ai, o lo o galue pea le mana lea. E oo mai i le aso lenei, o lo o galue pea le mana lea. Mana lea o lo o faailoa mai le aposetolo i lona tali o Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua e aoga e a, aoao, aoai, faatonu, faapoto. I ai le isi taimi e te musu e alu i le Atua la e faatonu oe e le upu a le Atua. E musu e te fia faalogo i le aoaiga le upu a le Atua. Aisea? Leaga e fai mai a oe e te sili a. Leai, tu lou sili, tu lou sili. Aia, taoa le silisili ese o le Atua lea. O le Atua lea, o ia e silisili, e leai se isi e toe sili. Faamanatu ia te oe. E i ai le mea la e naunau mai ai le upu ia te oe. Fai mai e aoao, aoai, faatonu, faapoto. E te iloa le mea la e tumāmā ia te oe. E aoao oe. lea le upu a le Atua ia e atoatoa. Te iloa i le isi taimi e te le manao e te atoa. E te manao e faaatoa oe e le lalolagi, manao e faaatoa oe e tuigagau, ae te le manao e faaatoa oe e le upu a le Atua. E i ai le aso, e i ai le taimi. E i ai le aso e le taimi. Fai mai le Afioga Paia o le Atua, ia atoatoa o le tagata i galuega lelei. E le taimi ou talanoa ma ou faamanatu i matou Ekalesia, ua e iloa fai mea lelei, ae te le iloa fai mea sili. Ua tatou iloa fai mea lelei, ae tatou te le iloa fai mea sili. Aisea? Leaga e i ai a tatou tamai loto na i totonu, e tu loa le mea na, atoatoa loa oe, e te le manao e aveese le mea na. E te iloa, alu i le upu a le Atua na tautala ma talanoa ia te oe ia lafoai mea ia. Lafoai mea ia. Mea ia e 20 o lo o afaina ai le tagata ola i lenei lalolagi. Ae te iloa mea malie. Te sau Ioane alu i le i Patamo. Fai mai na faailoa e alu e alu alu e tusi lea i le ekalesia o le ekalesia mulimuli lea. Fai mai tala tusi tusi lea. Fai mai ou te iloa au galuega. Ese o le matautia o le mea lea. Pe fea mea e te faigaluega ai, e silafia lelei a oe e le Atua, e te le mafai ona lafi i luma o le Atua. Leaga o oe o le tagata na fai e le Atua, pau a lea o le tagata e malamalama ia te oe. Pau a lea o le tagata, po o fea lotu e te lotu ai, ou te le talanoa i se lotu. Ou te talanoa ia oe o le tagata ola na fai e le Atua, ma au le tagata ola na fai e le Atua. Fai mai la tala tusi pea, o ou iloa au galuega, e te le maalili, e te le vevela. U fesili i lou mafaufau ma lou loto, o ai ia faaupuga? Fai mai foi o Tusi Paia uma lava, le lau toe talanoa ia te oe. E te iloa le aoga o le Tusi Paia e fai ma sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala. E te iloa, o le tapenaga o oe, e i ai le aso e te manuia ai. E i ai le aso e te manuia ai. Viia le Atua. Fai mai tala Tusi Paia, e te le malili, e te le vevela, aga e te faalogolua. E te iloa toatele o tagata e nofo i lenei nofoaga e faalogo i le upu a le Atua, pei lava e le iloa, pei e le iloa fetuunai lona loto po o fea mea sao. Matou te le omai e lauga ke te sau e lotu i, leai ou te magaomia, matou te omai e tu atu ma tau atu le lelei o le Iesu lea. Aua nei fetuunai lau fesiliga e le maotu, e te alu nei Aso Toonai, matou toe omai foi le isi Aso Toonai, e te faatega. E te laa, ae te iloa, e molimau le aso e sau ai le Atua, matou te talanoa atu ae faapenei mai. Talanoa atu ae luelue mai a. Praise the Lord, ala e fetuunai a le filifiliga lou loto e te le maotu. Fai mai tala Tusi Paia, e te le vevela, e te le maalili. E te faaleogolua, la e tau sao mai a. E te iloa e te faapena lau filifiliga, e te alu ai falesa po o fea falesa e te lotu ai, e te nofo e faalogo le upu a le Atua, a la e te filifili a faapea. Aso gofua i le Atua, aso lua, aso. E ese a lau filifiliga, a lea lau tau atu ia te oe, e i ai le mea matautia lea e talanoa mai Tusi Paia. Fai mai, o ke iloa na e ke vevela, ke le iloa pe na e ke mafanafana. E ke iloa e inu le ipu kofe mafanafana, e le manaia sau inu. E ke inu atu loa mafanafana kolopu loa uma. Ae manaia le vevela le ipu kofe, e ke a? Taetae Pei a e ke mafaufau ai le alii, ala inu Inu le mua la mafaufau i le Atua. A o lenei taeao ua faailoa ia te oe. Fai mai la tala Tusi Paia, ou te sasa ma aoai ia te latou ou te alofa ai. E te le filemu ai pe faapena. E te le tumau ai pe faapena. E te le nofonofo ai pe faapena. E te le evaeva ai pe faapena. A le fai mai tala Tusi Paia, afai, afai e te faalotolua, pe fai e te le mautonu lau filifiliga, fai mai la tala Tusi Paia, ou te sasa ia te latou ou te alofa ai. E te iloa le upu lea. A oo ana talanoa le upu i lou loto fetaui ma le mea na e te faia, tau ona faapea ifo, faafetai le Atua ua e aoaoina. Tele o. tagata a talanoa le upu a le Atua, e alu atu fetaui ma le mea le faafitauli lea i ai, e fai mai, o le upu a le Atua ou te le talitonu ai, e le talitonu ai tea. Ae fai pea matou tiute, tau atu ia te oe, fai mai tala Tusi Paia, ou te sasa ia te i latou ou te alofa ai. Ae te iloa le mea sili, fai mai, vilivilitai ia ia Salamo. Vilivilitai ia ia Salamo. Faamolemole, Samoa, o ai ituaiga tagata tatou te faalogologo faatasi i le upu a le Atua, e te iloa ae le Salamo. Ae le Salamo. Ae le Salamo. Faailoa ia te oe. E feoloolo le tigaga e te tiga ai i taimi nei. Pe afai e te faalogo i le upu a le Atua, ae le Salamo. Viia le Atua. O le Salamo e le fai e le Atua. O le Salamo e le fai e le Ekalesia. O le Salamo e le fai e le Assembly. O le Salamo e fai e oe, fai e au. A Salamo taua, faamaualalo i le Atua, e te iloa, o kometi e sau le Atua e sio ai luga. E te iloa e fai mai tala o Tusi Paia, o le tagata faamaualalo, e sau le Atua e si i luga. A o le tagata e faamaualuga, fai mai e aumai e tuu i lalo. Faasaga nisi o tu mai faatalofa, o ngā e te alu ai luga. Faasaga nisi o tu mai fai, e leaga le alu i luga. Koe fai ai, o lou loko ngai i luga, e te afaina ai. O le loko na e alu i luga, e te fiu e saili manuia ai, e le maua se manuia. Aisea? Leaga e sau le Atua i le tagata faamaualalo. Toe faamanatu ia te oe. Fai mai tala tusi faaaliga, ou te sasa ma aoai ia te latou ou te alofa ai. A ia vilivilitai. E te iloa o le tagata Salamo, o le tagata lena e alofa i le Atua. Viia le Atua. O le tagata Salamo, o le tagata na fiafia ai le Atua. Leaga e a? O le tagata Salamo, o le Salamo, o le liliu ese le tagata mai ona ala leaga, ae foi mai i le Atua e ona le manuia. Haleluia. Haleluia. A te iloa le mea lelei na e tu mai, e uma ona sasa ma aoai taua, ae fai mai, ou te tu la i le puipui. Pa, faaogoi ia te oe pe te talia. Samoa e faalogologo, e le sau Iesu lea. E fosi oe e te sau i le faaolataga. Leai. Ua matou omai e tu e molimau i le lelei o le upu a le Atua. E me tala o Tusi Paia, e uma ona sasa ma aoai taua, ia e Salamo, fai mai e sau loa tu ma tuitui atu. E te iloa le filifiliga, o le filifili a oe, o le filifili a au. Pe o fea mea tatou te i ai, o le filifiliga lava e fai e oe, fai e au. Ae manaia ia o le faaiuga o le tusi lea, o le fuaiupu lea. Fai mai, a i ai se tasi na te tatala le faitotoa, fai mai, e ulufale mai o ia. Na te talisua ma ia. E a pe a sii mai lou lima e te fia talisua ma le Iesu lea? E se tagata toa i totonu o le maketi le lau tau atu ia te oe, e te nofonofo e talisua na o oe mo lou toalua ma lau fanau, ae sipeso le mea lea. Fai mai o le tagata e mafai ona tatala le faitotoa, fai mai e ulufale o ia e talisua, e vaai le faaaloalo o le Iesu lea ia oe. Po le a le ituaiga leaga? Aua e te tilotilo i ituaiga leaga e te i ai, ae tilotilo le mea e fai e le Iesu lea mo oe. E te iloa taimi e tatala ai lou loto, e te le sau i le assembly, e te le alu i le lotu lea po o le lotu lea. Sau oe ia Iesu, ae ulufale Iesu ia talisua faatasi ma oe. Le la uma tatou lauga. Samoa i lenei taeao. O tusi mulimuli lea na faitauina. Viia le Atua. Fai mai, ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou ua alofa atu i le Atua, o e ua valaau i Lona finagalo. O le tala lea o le tala masani. A i ai se mea taua ou te fia aumaia i lenei taeao, faauma i le lauga, o le ui faamaumauoa foi lele. Na nofo i le fale, ai lelei, moe lelei, afu lelei, mafanafana lelei. Na tilotilo pea le atalii lea i le tumu o le aiga i oa ma tamaoaiga. Tasi aso na ia nofo ai ma mafaufau. E a pe a fai ai lona tama e mavae mai vaega aana e alu. Ke iloa anga e te malamalama i le tusi lea. E te iloa i o le nofoaga lelei e te faalogo e aoao ai le upu o le Atua. O le totonu o lou aiga. Totonu o lou aiga. Afai e misi le upu a le Atua i totonu o le aiga, toe faamanatu ia te oe. Na nofo lava le atalii lea, ai lelei, moe lelei, mafanafana, ofu lelei. Ae te iloa o taimi na mafaufau ai e alu ese, e le tuua e le tama. Na fai e le tama mea e manao ai. Ave i ai mea e manao ai, vaelua i ai. Fai mai tasi o aso ua tulai mai. A la e saofai le tama i le aiga ma nofo lelei. Na alu le atalii fai mai tala o Tusi Paia, ua tafafao manauo. Ua avatu le mea i lea mea ma lea tagata ma lea tagata, fai mai ua uma ana mea na alu mai ai. E ke iloa le mea na e ke nofo ma oe, e faifai uma. E faifai uma e le fai mo oe. O mea ia e tala, o mea ia e uma. Ae fai mai tala a tamaitiiti lea, ua leai se mea, ua leai se uo e alofa mai. Fai mai latou ma alu e saili se galuega, ae te iloa, o le galuega pito sili leaga lea na maua le tamaitiiti lea. Ae te iloa pei ona ou fai atu, ae te le salamo, pau lava le mea e taitai ai oe le mea ma le malosiaga le mea na e te faia, e taitai oe i le nofoaga e sili ma pito sili ona leaga i lenei lalolagi. Na maua le nofoaga. Ai te iloa, pe nofo i le nofoaga lea, e manogi leaga ma leaga faia. Ae le tuua e Iesu le galuega o le Agaga Paia e taofi, na galue pea. E te iloa taimi te oo e faafitauli, e le mafai e se Ekalesia, e le mafai e le lalolagi po o le atunuu e taofi le mana o le Agaga Paia lana galuega e fai. Leaga na auina mai e fai lea ma fesoasoani ia te i tatou. Ke iloa o le aoaoina sili lea na fai i le atalii lea. Na galue le agaga i totonu. Faapea na faaupuga, e le toatele a auauna o lou tama. Samoa i nei taeao. O le Iesu lea, so se taimi e te alu i ai. Pe po, pe ao, pe pogisa, po fea mea e te i ai, e laveai ia oe e le Iesu lea. Fai mai le upu a le atalii o le autula. Ua lagona le mafatiaga ma le leaga faia o le autula. E leai se nofoaga sili e foi ai le atalii, fai mai o autula ma ou foi i lou tama. Foi le aiga. Afai e te faalogologo mai e sese mea e te nofo ai, tulai ma foi le aiga. Samoa, e le pepelo le upu a le Atua. Fai mai mafaufauga o aoaoina o ia i le mea sa nofo ai ma vaai ai o lau tulai. Ma ou foi. E le fai mai le Atalii e foi i le Ekalesia lea, foi i le Ekalesia lea, foi i le Ekalesia. Fai mai o lau tulai ma foi. Ua uma le upu a le Atua. O le upu a le Atua o le sulu i ou vae, o le malamalama i ou ata. Afai ua e faalogologo mai i le taeao lenei, Samoa, o le matou loto alofa lea ia te oe. Leaga e i ai le aso e i ai le taimi e te le iloa ai fetuunai le olaga tatou te ola ai. Leaga o le olaga nei, e te le mafai, e te le mafai. Ae pau lava lea ou te tuufaatasi ma le upu o le atalii lea. Ua lagona le mafatia, lagona le tiga ma le faigata. Pau lava lea o le auala te faapea atu ai Samoa, ou tulai ma ou foi. Pau lava lea o le, o le nofoaga e maua ai le filemu, maua ai le fiafia ona o lona suafa. E pati ma le upu a le Atua nei taeao. Praise the Lord, faafetai i le upu a le Atua, fesoasoani mai ia te oe ma au i lenei taeao. E le ina ia fai atu ia te oe te sauia ua e faafofoga i ai, fai mai o le Afioga ua malava, Tusi Paia ua malava e mai le Agaga o le Atua. E aoga e aoao, e aoai, faatonu, e faapoto. Aleluia. Peitai, o oe e faia le filifiliga. A e manao, e le mafai ona tuua le avanoa, o avanoa faapenei o avanoa 1980 sa ou tu mai foi faapena. Ae ou te le i mafaufau ou te faifeau, ae i ai le taimi na ou filifili ai, talia Iesu i lou loto. Sa ou lotu, ma e ese le iloa o Iesu, ese lou talia o ia, eseese mea na e lua. Tatou iloa mai ai Iesu, o ia o le Faaola, o ia na maliu. A o le fesili, ua e faapea ane Iesu au o le tagata agasala. Ou talitonu i le mea na e faia i Kalevaria, na e maliu mo au, na e sui tulaga ia te au. Talia o ia, valaaulia o ia. Mai Iesu ia Toma, Toma, amuia e le vaai. Ae talitonu mai. Ke loa e faaamuia o ia tagata e le i vaai. Ae talitonu. Le faatuatuaga, mata o lou faatuatua e te iloa ai, o oe o le tagata agasala, o au o le tagata agasala, foi mai ia te ia. E o le tala a le tama lea, fai mai ua atamai o ia ma faapea ane, le tele ea areto auauna a lou tama, o le a ou tulai ma ou toe foi. Ae ke iloa e le i kaikaiga foi le tamaitiiti, ua leva ona autilo mai le toeaina po o afea e foi atu ai. Ae ke le i mafaufau e te foi, ua leva ona faatali mai le Atua ia oe. E te laa loa i le laa muamua, laa mai le Atua, faafeiloai le mea na. O se manaoga foi ia te oe, aua e te mafua, tatou uma lava nei nei, e tatou te tu taitoatasi i luma o le faamasinoga a le Atua. E i ai le aso e fesiligia ai oe, na e faalogo i le aso 20 fia nei, aso 27 lenei o le masina, na lauga ai le faifeau Toga, foi mai, aisea na e le foi ai? Ia oi leaga o au e tiakono, o au e aoao. E le avea ngā mea i luma o le Atua. Au la foi ma lau faifeau e le faapea mai le Atua lea, ia susu mai lau susuga i le faifeau, sui ae o i o outou No, no. Kasi lava lea o le faalogo i le lagi, auauna lelei ma le faamaoni, sa e faamaoni mea i te ulufale mai le fiafia o lou. Ta pese pese. Tatala lou loto e afio. Iesu. O le Atua na te aveese aga ma au agasala. E na te le toe afio ai ou faaulufale Iesu i totonu o lou Tago i ona aao, i ona aao na tuia i wha. E te tino i ou ala i lou Iesu e o lou faaola ma lau o Pe te le talia o ia i lou loto. Ia leaga o le aukoga tatou o fai pese, e le iloa se pese Samoa. Faafetai i le uso ia Vito ma le aiga lea ua mai luma i Falaniko. E leai se isi i lalo ifo o lenei maketi ma luga nei Fugaele leai se manaoga. Faafetai foi ua o le tuafafine ia Tina. Ia ave se pati mo i laua lenei taeao. Faafetai, faafetai tama. Matou tu ma le uso ia Falaniko ma le tuafafine. E i ai se manaoga faapitoa ua omai ou luma. O matou faalogo i lau Afioga i lenei taeao, matou malamalama foi i lau fetalaiga o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. O lea ua omai ma le avega le manaoga ua e silafia o laua loto le fanau o lo o i Samoa. Matou tatalo aua e leai se va i le tatalo le Atua, pai atu le manaoga ua omai mai laua ma le faatuatua ma le talitonu e ui ina matou le vaaia oe a o lo o soifua oe. Matou loto ma matou agaga o lo o e fetalai foi, faafeiloai, faailoa ou vavega na e fetalai amuia i le vaai ae talitonu mai pea. Matou te le i ai i ina i le Satauro, matou te le i ai i lena taimi o matou talitonu ma faatuatua o le mafuaaga lea na e alu ai i Kalevaria, na ave a matou agasala, ave a matou leaga mo matou manalewa e fetalai, sau ia te au. O au e malolo ai outou, malolo tino, malolo i le mafaufau, malolo i le olaga, malolo mai le agasala. Ia viia oe, faamanuia le uso ia Falaniko, ia le tuafafine ia Tina, a i ai foi se tasi o tu ma le maketi o i ai se manaoga, e ui lava ina le sau luma nei, a o lona loto o lo o taoto lena manaoga, lea ua faasaga atu ia te oe le faatuatua. Pai atu faailoa vavega, ia iloa e Samoa o lo o ola o lo o soifua oe, e le liliu Keriso o le lafi o le soa lava le faavavau. Faamanuia le Atua ia i laua. Maua le tali o le manaoga, se taimi matou faalogo, ua i ai lou vavega, ua e tali ua e faafofoga, aua o oe o le Atua e te faafofogaina, e leai se va i le tatalo, e le puupuu lou aao e te pai atu, faamanuia, faamanuia. Ia viia oe lenei taeao, faafetai lau upu le Atua, faamanuia ai lou atunuu aemaise o tino matutua lava e se aupito itiiti fai faatoaga, aemaise o lau faifaiva ave pasi o ave taxi, manuia le fegasoloai o lou atunuu, faamanuia le afioga i le Kovana aemaise o le taupulega, manuia le pule o le maketi, manuia tupu ma ee aemaise o ekalesia ma faafeagaiga o matou faatasi i lenei taeao. Sopo lo matou ola ma lo latou soifua, taeao muamua i lou aso Sapati lo matou atolu fale vivii ia te oe ma avatu le taulaga e vii ai lou suafa. Manuia lau auauna na auala mai lau upu lenei taeao aemaise lau faipese ma i matou uma. Faafetai ia viia oe Tama, viia oe le Alo, viia oe le Agaga Paia nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Everyone say amen.